Good morning. Karbi Youth Festival kebi cheng aningkan abang ke. Tang ala yo non abang lapu abong aphan tame. Moromi Tissopi. Moromi Tissopi, anke nang abang ke? Sergeline Ingtipi. Sergeline Ingtipi. Lapu abong abang non abang alo. Langmepiklo. Hey everyone, welcome back to my YouTube channel, Vishal Vlogs. Lasi pini abang ke nanglitum la YouTube title pen thumbnail kelang pen pusitame chinipo. Komatsi neli along, neli vlogs along vang ma. Lake nang adotang he sitame akaprek dolang. J Rongpipi Arts. Alangliphan ke nanglitum tame chinisi ke-ongpo athema Instagram punon, JR kali J, J Rongpipi. Alangli ke Instagram lapen non la YouTube along pusitame penang an chethang asonsi dolo, alangli ke art vlog abang aphan. Lasi pini abang ke nelitum isi prekjak a-content vanji pujalo. Neli along abang ke la nangthekdun longle he, sitame alangli a-content alongsi neli dodunji. Lasi ajo sitame mo anang pale sinang alangliphan non inghonglo, dak nelitum Government College athengno dak field along masi dolo, neli jirpo pen tame chetongte ongsi lapen nanghangthudetlo yo, ma non ma ne partner dothukoklo. Lasi inutvetpo pujalo, hala abang ke ajirpo pensi vangpo bon, lasi pabang sena ajo sitame pi content ne mo thekpon longpo, hala dak tame thekpon longpo, neli along tame thekpon longpo asapso. Bisi ko a-clip ke hadak thekpon longpo, neli along abang asapso he. Non abang ke alanglitum tame nangle alo de. Theklong. Hi. Good morning. Konat lo nangjirpo ke? Chu lalo pu ho. Bang lo lapu ho. Lalo non abang ke nelitum dak asapso chi-discuss po lapen nanglitum tame thekpon longpo. Neli along kali de ke thekpon long ke alangli a-channel alongsi thekpon long. Kosonma jong ke nang channel masi tene thuro J Rongpipi Arts pu di. Nanglitum tame chini alangliphan ke RJ Bolon tame do lapen alangli a-talent tame do lapen lapu jirpo tame dolo yo. Kosonlo jirpo, paka bo? Mesen ya. Mesen di. Nangmen kosonma jong tiko? Joyful. Joyful pilo akur ke? Joyful Teron. Teron. Oh, Teron nang yo. Lapen lapu abang ke Jangpo bhai yo. Te kosonlo, chengnang bo. Non abang ke mic tame neli along masi dolo, non chengpetpo. Kopi tong karju dam ne chinilang he. Ase abang hala dak si do he, sitame dan me neli vlogs along tame isi asapso a-clip thekpon longji. Nelitum tame try pujalo. Ase abang lo, nelitum tame dak student ma lo nangchinipo. Chinipo. Nelitum tame dak si charlilo he. Lasi bang, kadokave tame athema lake, ada nangthek. Mara bang, hapu bang. Lasi nelitum arju pujalo hedi jo. Aphrang. Oh, Karbi Anglong hedi la, Karbi Anglong alam hedi. Sena po itum cheng le ho, Karbi Youth Festival cheng hadin konat. Aphrang kebi cheng. Mane nelitum cheng kali hedi, mate charli pon rap rap nang kolam he lasi nangphan arju rai. Hedi ma? Ikla ne bong lo hedi, enta nanghang le. Lasi ako non isi a-question man arjuthupo. Karbi Youth Festival kebi cheng aningkan abang ke. Non, I don't know. Yo, ini ya, aduh. Kita belum tak. Cari yang boleh ini sih. Halo ma, Gita. Tanglo yo. Finally guys, tanglo non isi abang ke. Lasi ne nangthan mate isi isi a-clip jokpon rai rai po pu alam lo. Main ke alangphan he, sitame neli along tame nangpaklangponlo. Lalo. Langmepik an jo, non abang ke. Tanglo. Yay. Kaprek nat, kaprek nat pai damthupo. Oh, kaprek nat pai arju damthu nang de. Alangli ke thek mulo answer nangkethak dono hedi. Amat non abang ke alangli tame gift longpon loklo yo. Lasi non ke damang ne ta chori dun thuare lo. Kecharli dak hedi banghini ka. Training ko-an ne charli ma? Training percent ma nangli ke? Percent. Oh, nanglitum aphan isi question arju ko, ilitum Karbi pen he. Ajo ilitum Karbi ahormu ma lo. Arju ko do ha, lasi first question abang ke, dak Karbi Anglong hedi, dak festival kechengsi aningkan, kebi cheng aningkan chini ma? Aku ik hanai ka. Okay, yo, lasi dak arju ko do ha. Okay, nang ke? Chini ma bo? Chini ne la. Oh, lasi lapu ik abang ke 1952 kebi nangthang. Asapso rong chet lo bon. Lapen, tebok hoi lo. Tebok lo. Oh, chok long ta mesen lo. Kadokave tame theklap le, netum tame theklap le, lasi hedi ik. Itum tame charli pon rap rap mang pulo. Athema ilitum ta Karbi ahormu ke itum chepatene ne da si keme ibo. Pu alam lo asapso ver ahormu ke hedi. Kaprek kaprek ke lake chinine ta do he tame joike bostu an ke hedi. Itum Karbi Anglong first CM ma lo? First CM ke Khorsing Terang. Oh, okay, first job de lo. Apa arju nang ma ko? Okay, ante charli abang an lo, Pangram ke? Oh, ne la-an ma chini-et he. Sitame out of 42. Oh, correct lo. Wow. Wow. Ek jolo lapu abang ke? Non batai si arju chini no. Oh, la batai arju nang ha. Oh, la Karbi Anglong Youth Festival kechengsi kebi aningkan chini ma? Chini ke la-an chinidun-o-e, sitame ne matha ateng pute, la history ajo dictionary along theklong ateng pute seta, scene abang 18 he, sitame la-an abang chini-o-edetlo, lasi ne pass detpo. Kalang, kalang pu alangli. Lama arju thupin laso question ma. Thakthak ma. Oke, lapu ke bang mati ka. Kalang ma. Kali, netum ta chinine lo he dei. Ek atum ma bong atum lo he. Korte atum lo he. Netum tame kethek kalilo. Mothe ilitum ta Karbi ahormu ke itum ta thek nangji pusi charli pon rap rap ma kolam lo he. Lasi toe la pen chingvailo netum abang. Mane itum ta thekthelo, itum ta charli pon rom rom ma. Pusi itum college along damang, arju damang, korte atum aphan, ma ingjir atum aphan puja lo he. Lasi lapu alangli tame batai hini answer ke nangpi theklo, lasi alangliphan abang ke life sketch ko. Non batai si arju nang alangliphan, tong ke dei. Lalo, la, theklo lapu abang ke, lasi non abang ke, kejoi nai dei. Ilitum Sunday Monday aphan itum English pen ke lasonsi pupu mati dei, lasi itum Karbi pen abang. Sunday Monday. Sunday Monday. Urmi, Durmi, Thelang, Theman, Bhomta, Bhomti, Bhomkur. Wow. Muje. Aphrang Karbi aphan kopilo amen kehang hang ke? Aphrang itum, Aban ba. Itum district along le angko hedi. Bang atum nangkehang hang, ma bang atum nangki-et. Lapu ke. Thekji lapu ke. Ne la-an kachinidun pu kali he. Sitame ne la dictionary along pen thek pon long ateng pute Karbi dictionary alongsi ketok apot pute Mikil Hills. Kalang lo. Kalang. Wow. Thek lang. Lasi choro, choro lo. Non mai pading oi athema ka, a video abang ding opo kaprek kaprek ta arju nang lapu korte dei. Kethek saidelo pule pu dei cholo. Lasi netum tame thekthe dolang he. Lasi a question tame non pasi ke rice man pinang mai dei ke katini hoi ta dokok telo dei. Oh, lapu abang ke nang mention lo. Hare Bidor Sing Terang. Hare Bidor Sing Terang. Lapu abang ke? Sanjit Singh. Tinggal lapu abang ke? Ni cholo. Ei ko. Pining ko lo charli bom ke? HS second year. HS second year. Nephan nang chini ba? Nemen betha? Vishal, akur abang chini-o-e, dak ek. Tame, ese video jokan theklonglo. Theklonglo. Lapu abang theklong, theklong le. Theklonglo Charkle. Oh, lasi non alangli abang ke. Charkle, buni koson ni Charkle chini he. Tame, isi klem klem ma chinilo bo. Chinilo. Non abang lahan abang tame tangthu kai le yo. La, ke-ar tame hedi, lapu hosteler he, alang abang ke kam do ma damsi, contact number nangtekang le, mon call raipo, nangche-en raipo. Dak masi art bom yo. Ketang selo dila ta. 80% ke dolo ke. Langmepik pik jo. Thekpik lasi. Kadokave tame alangliphan tame support dun tha. Lason thakthak. Neliphan tame nang support dun tha. Neliphan tame ke support nang solo. Lasi banghini aphan tame support rap ramo. Dei kadokave aphan tame choningrilo. Lasi ako thekpon thulongpo. Kaprek aphan pai nelitum arju dam thupo. Dei. Non abang ke tang-etlo, lasi alangliphan abang phone call po alai bong aphan abang hedi. Lapu yo tang-etlo, ar thekpik, ar sada, arji ta do. Thek thekpik, non call nang dei, ne number, contact number en dunlo ke. Lapu bong abang non ba abang lo, lapu tang-et pen. Bang no. Choro lo bong nangliphan dei. Lapu deng no yo. 15, 20 minute abang ke la-an ta keme-olo, netum ke la-an aphan dei. Oh, sorry. Wow, langmepiklo. The, itum ani susi lo di bong. Itum ani susi mati ko. Sitame nang thek lo bong, answer nang thakdun thek let let. Netum aphan komane randomly bang sang nite thekthelo. Tame nang thek lo, choklo. Lasi netum un-an ke hedi bong. Lapu alangli channel along si content thek mo lo. Nelong ta subscribe dei he. Lasi share pidun tha nangtum tame. Netum target 50K views si target he, lasi nangtum bor-i pidun. Phone ke ave bo nang ke? Ave phone. Oh, chok, chok, anta. Sitame mo komane koman along pen theklongji nangtum lapu channel amen ke. Jerong PP Arts lapen neli abang ke Vishal Vlogs ma lo. Dei bang, anta. Mo sitang thuba ma ete ke. Dei, choro lo ka. Ho, tang-etlo yo, non abang lapu abong aphan tame. Lapen kethom lo dei pini. Ene phli he sitame hala inut ebong abang hu labang ke, kedam etong tong anta kangchir lo bon, lasi time abang waste upo pusi alangli mohor abang endundetpo lapen contact number abang endundetpo. Bong amen nangthan tha. Moromi Tissopi. Moromi Tissopi, anke nang abang ke? Serjilin Ingtipi. Serjilin Ingtipi. Alangliphan ma tang-etlo he, non alangliphan tame pipo. Choklo ma? Ba chepadukpik ano bong dei pini la he oh. Life sketch pu alam do alangli lapen phli, oh, kethom lo he, non isi abang ke mo next day netum nangthon thudetpo dei, nangtum college vang ma mentu ne? Komantu lo ne bo? 11. Oh, la contact number abang tekang ko dei laphan ba. Oh, non abang nelitum keklem akam tame tang-etlo, lasi lapu Jerong PP Arts Vlogs ahin pen tame kopine ason hui pute pu tame. Oh, subscribe mo lahan ta. Lo ho, lake Karbi ahin thek-o lang ta je. Thek-o lo. Laso upcoming ta lake video content lake me keme nang mati mo. Lasi support no, subscribe mo. Lalo. Lasi mana na hem dam pule. Thank you. Choro lo, lasi. Lalo non ke support si nangsot lo, ako nelitum kaprek kaprek content tame nelitum vanthupo dei. Si damthupo jo dak si bike chepasang. Dei, choro lo, itum tame second time lo bon men chetong. Dei. Dei ko, jirpo choro lo nangphan tame. Lapen lapu tame choro lo. Apor nangchipidun apot nangtum banghini.